Bás y mal yn gorta, o'r sgil dyn olamor fasta, le Mihal O'Rourke. Fwyl se cor tiornta, cwig re wyrffyn, bala clia do. Cabedil a hen. Vi sketi mini ahis, gach dynne dyn y olamor I fasta. Vi sydd eich bynt anotanib go jo, as yn gwrs y gaelge I glasht y fadrig. Vi yn aimse go hwntach, kegur lár vi lúnas a vi an. En nov, vi sydd eich dol horus le go balwn gorta. Hahen na turris le go múrlo, go hárathe leis na fálamor I fasta ó nísacht. Vi genúr ó nísacht yn gwrsym liana. Dyn o'n tapáin, trúr o'n tín, dynne o'n nú helin, bert o'n viondlin, dynne o'n gatalóin, agus dynne o'n astral. Ernig ba a iad an dare gelle, stad cherivishig, bunvun tori, agus dine lú finchen a vorvor. Vi anna spryd agus anna atmosfér maskan grúpa ára sjö, agus réiti siad gomal in a chéle. Vi sinna go léir sa gaelge agus hi tiltanach I a álam agus I a laurt atar a féin. Réitig siad goma leis an merte vi ganas ar a freisin. Bíd sin an tád váster Joseph de Hide agus an las ardvástrás chatlí ni chunacha. As muinechan de Joseph de Hide agus vi sin a ardváster choláiste fádig le cúig blina déganús. Madar le chatlí ni chunacha ble chliach ba ai siúd. A hánig mar vacléin cheann an a cuasaí seo don a fálamor I fásta, 7 mbliana a ribh sin. Ach a dil 3 mbliana níos déanaí mar bhúntóir. Ba seo an dara tar a slé ag na fálamor I fásta. Rinne chéad seachtainna thug siad cuairt Loch Gile agus dairig haar bá leis an tros sin. Ba seo an chéad úr grúpa as chláiste fádrig dul go Ballangorta. Níor biú tros a hút náir go dtí seo. Ní bhíoh feiceann a gurach na Michléin Simán. Ní bhíoh ánach fílí agus fóthrig, mar a deirech de Hide go magúil. Ach le blin an nús hí ionad éireachta nú tócas an áit, agus hí na fóthrig go léir a tóca agus maisithe. Hí sráid bhailin gorta bhúr a bhunathe cuiste gnón na háte ón mána níos. Thug Joseph de Hide agus cahalló línsig cuairt náit níos slúthe sa bhliain, agus bhí siad an tóca leis mar áit. Tománaí bus ba athe cahall. Bhí cóníar damhta a graféir Pála, le bhíle la smóide Ballangorta. Astrálig ba a iad an vertica, a dile bhile ón astral sna hochtódaí is a hochrig siasán. Bhí cónaí a sínse san áit rih aimse an gorta, ach dag siad siúd an áit rih an drohéal. Bhí de Hide agus ó línsig den túrim, gur a bíú go múr tar a slé hút ar náit. Déta dís le lá a bheilt an áit gan stró, agus an íag sin bheití sin ann dul amach chuig Ileán Tanig I mád íscrachta agus picnic a bheith chun sin. Agus ní raibh Ballangorta ach 7,000 ó choláiste fádrig. Molach don a fálamor I fásta a gamarí a bhre ló, agus lauréigen faoin gorta múr a bheith léitecha ribh ré. Bhí áthas nár bháister agus an las ardvástrás ceáil, go raibh ilumod laur faoin gorta canathe ag na Michléin agus I dá léamh go fámaracha le 7 nús.